Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, gimana kabarnya? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Gerbang tol Indrapuri ini tidak terlalu jauh dari jembatan yang sedang kita lewati ini, teman-teman. Di depan nanti sebelah kiri ada Polsek Indrapuri. Terus dari sana sekitar 5 menit ke depan kita udah masuk ke gerbang tolnya. Ini polsek. Sekarang sekitar jam 5 sore. Kita akan masuk di gerbang depan ini dan nanti kita akan keluar di gerbang tol Selimun, tempat kita masuk kemarin. Oke, ini dia udah sampai. Kita ambil kanan dari sini. Ini dia gerbangnya. Seperti biasa masih lumayan sepi. Meskipun ini hari Minggu, mungkin karena tol ini belum siap semuanya. Tol Aceh ini belum siap semuanya. Kalau nanti sudah tembus sampai ke Padang Tiji Aceh PD, pasti pemakainya akan lebih banyak. Karena lewat tol ini jarak tempuhnya jadi lebih singkat, akan mempersingkat waktu teman-teman. Kita tempel kartu dulu. Tol Indrapuri ini termasuk salah satu jalur yang penyelesaiannya paling cepat, teman-teman. Jalur ini kemarin diresmikan sama Presiden Jokowi pada Agustus 2020 kemarin kalau nggak salah, 2 tahun yang lalu ya.
Di sini kita ambil jalur kanan karena kita akan ke Selimum. Jalur kiri itu untuk yang ke arah Blang Bintang dan Darussalam, atau yang balik lagi ke kota Banda Aceh sana. Tol Aceh ini dikenal sebagai salah satu tol yang pemandangannya paling indah teman-teman. Di sebelah kiri dan kanan kita sekarang ini nampak sawah yang baru dipanen dan sawahnya kecil-kecil macam di Bali ya. Terus kalau kita kesini pas musim tanam mungkin pemandangannya lebih keren teman-teman, karena persawahan ini kan akan tampak hijau membentang sampai ke lereng gunung sana. Jalur yang pemandangannya paling indah katanya jalur Selimum ke Padang Tiji yang sekarang masih dalam tahap pengerjaan. Itu baru selesai sekitar 50%, mungkin akhir tahun 2022 udah bisa dilewati. Jalur itu akan melewati Gunung Selawah, dan di sana juga katanya akan dibangun torongan khusus untuk perlintasan gajah teman-teman. Torongan untuk gajah atau hewan lain itu memang sangat dibutuhkan itu ya, agar tidak merusak habitat dan ekosistem kawasan lembah Selawah ini, agar tetap terjaga. Apalagi khusus gajah. Sejak zaman Kesultanan Aceh dulu, binatang itu sudah sangat dihormati. Dulu para raja Aceh kalau ada upacara adat dan militer pasti memakai gajah. Seperti saat menyerang Portugis ke Malaka, Sultan Iskandar Muda mengendarai gajah dari Kota Raja atau Banda Aceh sekarang ini sampai ke Sumatera Utara. Gajah kalau di Aceh ini punya gelar khusus dia, biasa disebut Pomerah. Dan sekarang pun gajah masih tetap dihormati teman-teman. Kodam Iskandar Muda sendiri memakai logo gajah putih sebagai logo instansi mereka.
Di depan ini akan dibangun rest area teman-teman. Jadi buat yang mau istirahat sebentar bisa kungku-kungku ngopi dulu di sini. Rest area itu biasanya ada SPBU-nya, restoran, musala, sama tempat jual jajanan sama toilet. Nah, di sini dia kayaknya. Lokasinya di sini. Di depan kita ini jalur kirinya keluar ke arah gerbang tol Janto. Nah, tapi sekarang kita ambil jalur kanan dan lurus terus karena nanti kita akan keluar di gerbang tol Selimun. Itu masih sekitar 16 km lagi dari sini.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm Welcome to losing my it. party, Don't let we're me just tell getting you what to started. do, A man, life they is a don't know dream or a shit. nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get